Thu ngen ni. A nungta vanglian Pa Pasian, tuni takin ah Zomi le ki-itna cih thulu tawh hanthawn dingin na silapa nong sawl a, gen ding thute nang Kha Siangtho in hong gen la, a genkhia kammal dingin kei hong zang ta in. A kisam lote in gensak ken la, a kisamte in gen la, a nungta Pasian hong itna sangin ah tua itna tawh Zomite khat le khat ki-it bek hi loin leitung mi khempeuh itna a hawmsawn thei dingin ah na Kha Siangtho mimal khat ciat tun a thakin hong lawng inla, tua itna hong sangsak inla, tua itna hong khahkhia, hong luangkhiasak kik ta in. Jesu min tawh kong ngen hi Pa Pasian aw. Zomite sungah thugen tampi zak khit mah bangin khantohna tampi nei hi hang. Pilna lamah zong ei tumin ah mi phak nai lo hangin khangto hi hang. Neihsa lamah zong khangto hi hang. Tua ciangin ah khutsiamna lam pan zong khangto hi hang. Nidanga mawtaw tut nai lo nate ah tun mawtaw tung ta, motorcycle tut nai lote ah motorcycle tung ta ci-in ah music lama kipan vai tuamtuamte khantohna tampi a nei minam khat hi hang ci leng kikhial lo ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah bangzah takin i pil a i siam a i hau zongin itna i neih kei leh, itna i neih kei leh, i pilna i siamna in ei a ding bek hi loin ah i minam a dingin ah phattuamna a bawl taktak zo lo siamna, pilna, hauna hi bek ding hi. Tua ka gen bangmah in ah Pasian vanglian mahmah hi napi in ah itna hong nei kei leh ama vangliatna en phattuampi lo ding hi bangmah in, tuni in ah Zomite khantohna mimal khat ciat, khuapi tuipite in le veng le paamte in le Khazih le pawlpi in ah i phattuam nadingin itna leidawh ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Dena i sim Lai Siangtho sungah Pasian in eite hong nget khat bek om a, thudang tuamtuamte sangin ah na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh Pasian thei in ci lo hi. Pasian adingin thupha tampi pia in ci lo hi. Sumpi tampi pia in zong ci lo hi. A dang tengteng nasepna a hoih tampi mu khin in. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 2na bang ci a, na nasepsa a hoih tampi mu khin in, hong pakta in. Ahi zong nang kong langpanna khat om hi. Nong itna masa pen khahsuah kha na hih manin ci hi ve. Tua manin ah i tapidaw masa, i pu i pate i neih upna taktak le ki-itna i khahsuah khak a leh, tu-in ah tapidaw min a pua, ahi zongin Pasian i lungkim loh, Pasian i langpan minam i suak kha ding hi. Tua manin ah, dena ka cih bangmah in ah, itna i khahkhiat theih nadingin ah itna i neih phot kul a, i san phot kul a, i neih lohna a kipiak sawn thei lo bangmah in ah, tua itna i neih theih nadingin dena Lai Siangtho sungah na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na hihna khempeuh tawh Pasian it in, tua in ah thukham khempeuh lakah a lian penpen ahi hi, number khatna hi. Khatna tua pen siangsak phot in. Tunglam tawh kizopna siangsak phot inla, Pasian tawh kilem phot inla, Pasian maipha zong inla, Pasian thukimpihna la phot inla, tua man photphot in khatna. Tunglam tawh kizopna tua na dinmun bang hiam? Nidanga Pasian it mahmah ngei tu-in ah leitung lungsim a nei mang khat na hiam? Nidanga thukhen hat mahmah ngei, nidanga pongman a kikhawm khat tu-in ah biakinn tung nawn lo, zu le sa tawh a gual nuam lel na hi hiam? Na upna, na itna na khahsuah kha hiam? Kum 100 cing ta hang cih a kum 100 kisak theihpih kiselpih hi lo-in ah, tuni-a i dinmun koi munah i ding hiam cih i kisit dingin ah hong cial hong hanthawn nuam ing. Khatna dena ci bangmah in ah, tunglam tawh kisai Pasian it ding, itna khempeuh nuntakna khempeuh tawh it ding hi a, tua itna hong luan khit i san khit ciang bekin ah nang le nang na ki-it bangin ah midangte na it in cih tua, tua i thulu ahih leh Zomi le ki-itna ci-in ah i thulu ahih leh Zomi sungah khat le khat ki-itna a picin nadingin, i phung neih theih nadingin, i zong khak theih nadingin ah a bulpi zaw ahi ei le ei ki-it theih ma in ah Pasian itna i san phot ding, tua tungtawn in ah midangte it thei ding i hih lam a thakin ah phawk ni. Dena ka cih bangmah in ah Zomite sungah tunai hun ciangin pilna lam, siamna lam, hauhna lamah ei tumtakin ah maban zom thei kisa hi hang. Ahi zongin i kiam mahmahna khat in bang hiam cih leh cihtakna, thumaanna le itna lamah a kiam mahmah minam hi hang. Bangci gen thei hiam cih leh tulaitak kei muhna ah Zomi sungah i buaipih pen thu nam nih om a, tuate in ah pawl lungsim neihna le pau le ham in ah Zomite hong khenthang pen a, hong kimudahsak in ah hong kigalbawlsak pen hi ci kei muhna hi. Tua pen Khazih itna i neih zawh loh man, Pasian i it zawh loh man, Pasian i kihtak loh man hi a, tua manin ah i lungsim ngaihsutna kawcik lua mahmah ahih manin ei pawl mi ahih kei nak leh galbawl pahpah kha hi hang. I pau a kibat kei nak leh galbawl pahpah kha hi hang. Tua pen i thu muh loh man hi. I vekpi in ah minam thu tawh kisai gen ding leng Adam le Eva suan le khak lo khat beek om lo ding hi hang. Tuni i omna mun zui in ah, i pianna mun zui in ah, i kampau kibang lo in ah, i mun i mual kibang lo a, i khangsawn Kawl laka piang, Kawl laka khangsawnte, i tusawnte in ah Kawlte mang kisa lel ding uh a, Zomi ahih lam zong hong maizumpih in hong kithei nawn lo kha ding hi. Tua bangmah in ah i omna mun zui in ah pau le ham kinei hi. Ka gen nopna, hong en pak un la. Lai Siangtho khat bek om, a upna tampi om. Khazih sungah pawlpi khat bek om napi in ah gaigan ah pawl nam tampi ki-om hi. I kipawlna pen khutme lai in en leng ah Tuiphum, AG, EBC, RC, Seventh Day ci zong in ah nam tampi, a pawl nam tampi om kha ding, a zing nam tampi om kha ding. Ahi zong a nungta Pasian a bia a thei a um mi i hih nak leh Khazih sungah innkuan khat hi hang. Halleluiah. Tua manin ah hih nang ka khutme hi kei ci, nang ka khutpi kei ci, ci ei i kitottot laitakin ah hih teng khempeuh i kizop kikna hi ah, i khut bang ci, khut bang ci hi pen, khutbom maw? Khutdawh om a, tua khutdawh a mu ban lo teng in ah i khutme le i khutpi pen galbawl kha hi hang. Tua pen Khazih lungsim hi lo a, leitung lungsim hi a. Tuni in ah Khazih Jesu lungsim panin ah pawl lungsim ah lam kipial ta hi. Khazih lungsim neihna panin pawl lungsim ah kithahat ta a. EBC i hih leh, Tuiphum i hih leh, AG i hih leh, ei pawl sungah hong kihel kha lo teng galdan in ngaihsut kha in, pau le ham tawh kisai in ah kei bang ka pianpih Teizang pau hi in ah, ahi zongin tuni dong mah Teizang pau lo mi a omna ka thu kigen nak leh i telkhop pen ding ci-in ah Tedim pau a zang hi. Teizang pau ka neu muhna hi lo hi. Tua bangmah in ah nungkum in ah beh kikhopna ci-in Kawlpi ah ko beh teng, Hatlang Hatzaw beh teng kikhopna khat nei in ah, tua takah makaite in hong pai un, nang zong thungetna neihsak o ci-in ah hong sam in ah, ka paito, ka paito leh Tahan ah ka kimuh nading uh inn pen Tahan Tuiphum pastor pa na hi, inn na hi. Pau le ham lian tawh galbawl ding hi leng, kisai kei ci ding hi leng, kei Teizang khat in Sihzang khat pen midangpi khat in mu kha ding hi. Ahi zong tua i pau i ham sang a thuk zaw sisan tawh kizopna om ahih manin, pau le ham cianga kimuhdah bawl a kilangpanna pen muhna neu mahmah le muhna khuacik hi a, i khua min kibat lo in manin, i pawl min kibat lo man peka kilangbawlna, kiengbawlna, kigalbawlna pen Khazih lungsim zong hi lo, muhna neu lungsim ahih manin ah, itna kah lei dawh in ah tuni a kipan a thuk zaw muhna tawh, Pasian itna tawh, Khazih itna tawh khat le khat ki-it ding Topa deihna hi cih i theihsa ahih banah hong gen beh nuam lai ing. Pasian in ah i hoih man a hong it ding hi leh Pasian itna a ngah khat beek om lo ding hi hang. I hoih lohpi mah, i mawh i khelhpi mah, a kihhuaipi mah, Pasian a long a nungngat, mawhna sungah a bual a, a nincip, a kihhuai, a lipkhaphuai mawh neite tanga si dingin Jesu Khrist vantung tokhom nusia in ah leitungah hong kumsuk hi. Pasian itna le mihingte khat le khat ki-itna a kilamdan dan themcik khat en ni. Divine love versus human love. Mihing lungsim pen hih bang hi, limtak na ngai un la. Mihing lungsim, Topa Jesu itna a ngah nai lo, tua itna a luangkhiasakna a khahkhia nai lo mihingte i ngeina lungsim pen a gualzote haza in a guallelte kisimmawh hi. A man hi a. Khat vei dong lai ding ei. Mihing lungsim ahih leh a gualzote haza in a guallelte a simmawh mihing lungsim hi. A man hi a. Ahi zongin ah kum za sung tawntung a nungta Pasian a thei a um a nungzui Khristian hi ing a kici, za laka 95 Khristian a suak khin Zomite in ah tua mihing lungsim ngaihsutna panin ah Khazih lungsim ngaihsutna i kikhel ding pen kisam ta. Tua ahih manin ah hih kum za cing khin Zomite i kam a i gen bangmah in, i min i suan bangmah in ah Tapidaw Jesu Khrist nungzui taktak ahih leh tuni in ah Jesu zia tawh, Jesu ngaihsut bangin ah i ngaihsut kul a, Jesu pau ding bang kampau itna i luankhiatsak, i khahkhiat kul ta a, Jesu tat ding bangin i gamtat kul ta hi. Tapidaw i hihna pen a min bek tawh hi loin, a kum bek tawh hi loin ah, i kam bek tawh hi loin ah, den a Mizoram kumpipa Pu Lal Thanhawla in ah, zaza Khristian hi ung a kici Mizote in ah a Khristian hihna uh a nuntakpih a kipan ka gam uh cidam in ci-in khangto pan ding hi a cih bangmah in ah, hih leitung gambup a om Zomite in zong hih leitung ngeina, lungsim ngeina, kihatzatna, kilangpanna, muhdahna, itna neih lohna panin ah Jesu itna pom in sangin ah luangkhiasakin Jesu zia tawh i zia leh tua panin ah ki-itna le khantohna bul a pante hi ding hi hang. Tua manin ah tu in ah ka nung hong zui un la, ei Khristian ahi Zomite sungah a gualzote pahtawi ding, a gualte lamto ding cih pen ka paina gam tampite ah Zomite sungah ka lunggulh khat ahi. Zomi minam vai-a lim a kisoih nak leh vaphual lim tuam den tawntung hi. Zomite pen vaphual a pakta ngiat minam khat hi hang. Bang hanga pakta hiam cih leh a mel hoih man hi masa lo in ah, bang hang ahi ta, vaphual lungtang, cihtakna, thumanna le a nuntakna pia ngam zah dongah itna a nei vasa nam ahih manin ah, tua ahihna a thupitna teng tawh vaphual pen Zomite i lim khat a a zang den khat hi hang. A man hiam? Ahi zong ka lung i mawh khat ah Zomite in ah vaphual lim a pakta dinmun panin ah vaphual lungtang a nei, a citak a thuman, itna tawh midangte adinga a luang pia ngam zah donga itna kampi hi lo a, a taktak nuntak pia ngam zah donga a nungta Pasian i lungsim khempeuh, i nuntakna khempeuh, i hatna khempeuh tawh i it bangmah in ah midangte i it theih ciangin ah tapidaw taktak i hihna mite nong mu thei ding hi. Nungzuite kiangah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note khat le khat na ki-it uh leh thu um lote in ah note ka nungzui na hih lam uh hong thei ding hi ci. Thu um lote in ah ei thu um mi hihna, Zomite Khristian i hihna hong muh theih nading pen Pasian hong itna sanga tua Pasian itna tawh khat le khat i ki-it theih ni a kipan tapidaw ahi lote in tapidaw i hihna hong muh theihna hi pan ding hi. I gensiamna, i saksiamna, i hauhna, i pilna hangin mite in Pasian ta taktak Khristian nang thei lo ding a, note khat le khat na ki-itna tungtawn un ah mite in ah ka nungzui na hih lam uh hong thei ding hi. Jesu nungzui a suak, Jesu nungzui hoih a suak nuam khempeuh khut lam uh. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah Khazih lungsim ahi, tapidaw dan ahi, i neih ding a ka lunggulh laigual nih kizui ziahziah ni. Hen hong ci ding hi. A gualzote ka nong ci ding no. Lamto ding, lamto ding ci ding maw? Hi sin ni, a gualzote. Lamto ni, lamto ci ni. Lamto ni maw? Ni, le pia pan khawm na maw? A gualzote. A nihna, a gual, sorry, sorry. A gualzote pahtawi ni maw? Khat le sin lai le. A gualzote. A guallelte lamto ni, lamto ni maw? A guallelte. Khat le nakpi takin ngaih takin ci lai ni. A gualzote. A gualzote. A gualzote. A guallelte. A guallelte. A guallelte. gual le lai cimawh genthei, a nungta Pasian a thei lo Zomite lamto dingin ah Topa Jesu hong kumsuk bek hi loin ah tua hong laptohna thu hong tangko dingin ah Khup Topa le Nelson te a kipan sangmang tampite a khang a khang in ah hong puak in ah, Mangkangte bek hi loin ah Kayin siate sangmangte hong puakin Zomi sung panin a luangkham liangin ah gentheihna, pampaihna, cilphihna, gensiatna tampi tak thuak a, i mai-a thaman a piate i a gah tuni-in ah a nungta ahih manin ah tuni ciang hong ompih Pasian ama zia nuntakpih ni. A gualzote lungdampih in ah pahtawi in ah, nina ka cih leitung mi ngeina pen a gualzote haza in ah, a gualzote simmawh ngeina le lungtang puak panin ah, Laphual lungtang bek hi lo, Jesu lungtang ahi. Cimawh liangvai gentheite a luangpai pia lianga hong pia Jesu dan, Jesu lungsim pua in ah i nuntak ding Topa deihna hi a. Pasian itna pen amah mahmah itna Pasian ahih manin ah it lo thei lo hi. I hoih mana hong it ding leh, if God will love us based on our lovability, we will never receive God's love. Ithuai mana Pasian itna a ngah dingte hi leh leitung mihing tate lakah Pasian itna a ngah ding khat beek om lo ding hi hang. Ithuai lopi mah, i ngaihhuai lopi mah Pasian a nungngat, dawimangpa a bia ei mangthang tate Pasian in hong it hi. Halleluiah. Tua bangmah in ah Pasian in ei tawh a kibang lo, i pau i ham a kibatpih lo, i pawl min a kibatpih lo, Teizangte in Sihzangte, Tedimte in Sihzangte, banga, Dimpaute maw, Saizang pau maw, bang om lai a, na mang tam lua, dam tam lua maw. I pau kibat loh man lel in ah, i pawl min kibat loh man lel in ah, hih khutme le khutpih kitottot lai tengin ah a thuthu hong mu het lo hi ding ahih manin tuni a kipan kum 100 a pha ta, a picin huai mahmah kum 100 a cing khin Zomite, Zomi Khristiante tuni a kipan i ngaihsunnate picingsak in ah, i biak Pasian maizumsak loin, ei, kong bawl lai-a ka ngimna bang lian mah in nungta ci ei, Zomite hong pakta ing ei, ci-a Pasian paktakna a ngah zo dingin ah masuan ding hi hang. Ka zawh kuan in ah themcik khat kong gen nop laina ah, itna i vangliat dan. Ka pu sawnte, ka pu sawn le ka pi sawn, ka pianna ka pu sawn le ka pi sawn kiteng in ah, bangtan hiam khat kiten khit ciangun, hih pen a taktak tangthu hi. Tawlkhat kiteng khin in ah ta nei thei lo ahih cianga ka pu sawn in ah, kei gamluah ding nei kei leng, suan le khak nei kei leng, pasal ka hihna proof zo lo ding ka hih manin ah, nang ta nei thei lo ci-in ah ka pi sawn pen mak dingin ah inn panin ah sawlkhia hi. Va ciah hell sung pai ding khensatsa hi. Khensatsa hi. Lai Siangtho mi khempeuh mawhna nei khin ci hi. Nang nong mi khempeuh lak keng le men mawh nei hi teh. Mawh nei khempeuh hell sung pai ding thukhensa hi a. Ahi zong tua hell sung pai dingte honkhia dingin Pasian itna hong langsak Jesu Khrist singlamteh tung hong si a. Tua Jesu Khrist na theihna in nuntakna hong pia lo ding a, mawhmaina hong pia lo ding a, na sanna, na upna, na neihna in ah mawhmaina nuntak tawntungna hong pia ding manin ah, tuni takin Sia Do Kham aw, Jesu thu tel mah ing, za mah ing, member zong hi mah ing. Ahi zongin ka lungsim tawng taktak ah, tunin si leng vantung gam tum ding cih lian lungmuanna nei nai keng. Tuni in ah kum 100 cin hun in ah kitel siangna nei nuam ing. Tua na gen Pasian itna pen a thu ah ka theih hi teh in ah ka lungsim tawng taktak ah Jesu sihna, a sisan hanga a kingah mawhmaina taktak sanna lian ken nei ngei nai keng. Ka lungsim sung um sam in ka kam tawh pulak ngei nai keng. Ahih manin ah tuni in ah Jesu Khrist aw, keimah mawh nei mi ka hi a, nangma sisan bekin ka mawhna hong maisak thei, hong sawpsiang thei ahih manin, tuni in ah nang in Pasian Tapa singlamteh tungah kei tanga si a, a thokik Pasian, hong pai kik ding Gumpa na hi lam ka lungsim ah um in ka kam tawh kong pulak a, ahih manin Topa ka mawhna khempeuh hong maisak inla, ka lungsim sungah hong lut inla, ka Gumpa le ka Topa hong hi ta in ci-in ah, tuni in ah lungsim tawng taktak tawh a ki-ap nuam honpi khat om na hih manun tuate a ding hong sam nuam ing. Hih pen maizum huai thu hi lo manin ah vantung le sih le hinna thu hi. Jesu a nei lo khempeuh mawh nei, i mawhna in hell hong tung ding a, Gumpa Jesu a sang khempeuh vantung gam tung ding cih kei gen hi kei, AG te gen hi kei, Tuiphum te gen hi kei, EBC te gen hi kei, Lai Siangtho in ci hi. Ahih manin ah tu-in ah na omna mun panin ah din kul kei. Namdang phot Sia Ro Kham tuni takin ah kum 100 cinna khengsak nuam keng. Kum 100 cing khin Zomite tapti rawh hih khit nungin ah tu-in ah a thu bek lungkim zo nawn keng. Ka lungsim tawng taktak panin ah tu-in ah Jesu Gumpa Topa in sang ning, thu hong ngetsak in. Ka lungsim Jesu Gumpa Topa in sam nuam ing a ci teng khut hong lam vo, na omna panin ah hehpihna tawh. Khut lam vo, mai zum kei vo. Khut lam vo guai, na omna panin ah. Khut lam vo guai, na omna panin khut lam vo. Hih pen vantung gam tun nading khensatna hi. Hih sanga a thupi zaw khensatna leitung khat beek om lo ding hi. Sanggam aw, ngaihsun pha in. Topa Jesu in ah keimah in ah mite lungsim kongkhak gei-ah dingin ah kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in ah a lungsim sungah kongkhak a hon leh ama sungah ka lut ding a, amah tawh nekhawm dawnkhawm in ah ka tengden khawm ding hi ci. Jesu in nang hong sam hi. Jesu in nang hong it hi. Tua itna tuni-in ah itna sang ding hi hang. Khut lam teng khat, khut lam kei ni, khut lam sa teng. A lam nai lo, lam nuam lai teng khut lam un la, hehpihna tawh. Jesu Gumpa le Topa in sang in. Tuni-in amah hong samna aw na zak leh nial kei in. Tuni-in ah nang a ding gupkhiatna ni hi. Mawhmaina ni hi. Tua in Jesu itna hangin. Tua khut lam teng hehpihna tawh na omna panin ding un la, hehpihna tawh. Manlang takin ah numei naupang cih vekpi in na khut lam teng ding un la, hehpihna tawh. Thu ngetsak nuam ing. Tua khut lam teng ding un la. Hehpihna tawh ding un, tua khut lam teng, mai zum kul lo, na omna teng ding un guai, hehpihna tawh. Tua khut lam teng. Na dang tengteng sangin tuni-a Jesu Gumpa le Topa a sang mite a man nei pen i sep hi kha ding hi tuni-in ah hih pawi sungah. A ding lai lo teng ding lai un la. Ding lai un la. Mi tampi mah hi takah. Mi tampi mah hi. Kikmu khin zo kha ngei zongin ah 200 sanga tawm zaw lo peuhmah ding dingin ah hong lamen ing. Tua leh na omna mun panin ah hih thungetna hong zui inla, nang le nang Jesu na hopihna na kiamna in na sang in. Bek tham loin ah gupkhiatna sang khin a tute in zong na kiamna na kipsak kikna in ah hih thungetna hong zui in. I vekpi in ah hih thungetna hong zui leu cin. Topa Jesu aw, mawh nei mi ka hi hi. Ka mawhna hangin hell sung tung dinga khensatna a ngah khin pa nu ka hi hi. Ahi zongin Topa Jesu in keima mawhna tangin singlamteh tungah nong si a, a luangkhia sisan hangin mawhmaina hong pia zo na hih manin ka lungdam hi. Topa Jesu aw, ka mawhna khempeuh hong maisak in. Tuni a kipan ka lungsim, ka pumpi, ka kha na khut sungah hong ki-ap ing. Jesu Khrist Gumpa le Topa in hong sang ta ing. Topa Jesu aw, ka lungsim sungah lut inla, ka Gumpa le ka Topa hong hi ta in. Ka nuntakna na deih bangin hong zang in. Jesu Khrist min tawh kong ngen hi. A Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni, Topa tung lam ko ni. Lungdam mahmah, Topa in thupha pia hen.